Ilitum konane ame alang nangji pulotangte, inut ta areng ahut nangji. Konane school nangji pulotangte ilitum inut ta apran dam nangji. Lapuson ilitum alongri lo nangma. Tangte non PGR, VGR along le along eviction nangji aphan tame inut ta apran dam nanglang ma. Lalo Team Karbi Anglong mate la Karbi Anglong Autonomous Council kachari akehai atum karju kangtung. Inut ta apran damde tik ke labangso eviction klem klem ma. Lalo non abang ke keklemji kalisi PGR, VGR along le along paisong kehing pidamji mate haladak Bihari atum chodiki chosom ason isi kerai pikom mate bi chaidong chode nang ma pu isi kerai pi ason si paisong kangkir pidamji mate kehing pidamji pu aphan apharman pen 5 crore sose atangka alanglitum panahoklo. Tangte ladak Hamren rongsopi tame chingthurlo ma, me lang tovar pen danglok tame dolo ma, dopetlo ma, kali atum pulo. High Power Committee sengdet pen, High Power Committee sengdet pen kechunji mate keklemji angring jat ta ave, jat angthek ta ave, kemesen angthek thang ta ave. Angthek keklang kopilo, mohet jong neli kipu la 5 crore sose atangka haladak paisong kehing pidamji pu amen pen 5 crore sose atangka kapanahok, lasi angthek klang ronglo.